IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impalagip ni Police Captain Kester Arellano, hepe ti PNP Curimaw ti Distrito, apan ang monitor da iti BH iti Curimaw Ilocos Norte, kalpasan iti panakalmes iti maysa alalaki, ibatad na nga agronrondada ken kastapay nga ipawil da iti panagluto ken panagbonfire iti naaso a lugar kang runaan na kadagiti rock formation. Noumay da kuwagay may bagak pay nga bawal iti agluto-luto jay kang runaan di asideg iti formation or talaga ibawal ti agluto. Kang runaan aggamit dati kayo kada kwa bawal ngem no dete stove siguro mabalin di diti no dati paglutuan da ko mga kwa diti paglutuan nga stove mabalin di jay ngem di bawal lang am talaga di agluto ti kayo jay kasi Adto ba no ko overnight iti sir? awan kasi di jay nga rod naigat iti compound nyami iti talaga nga the curfew mi dito yun da palpalikaw kami dito basta nag 10 o'clock and palikaban mi amin dito diretso mula to barangay Tore hanggang dito'y pangil nga pa kitan mi da pagawidan mi nukan di gito'y adapay dita baybay no ken di gito'y agluto kada agaram diti badi ken matiliw da ken matiketan da no. Kunapay ti hepe, asaan da kumanga iwarwarang tinanganan daket iyawid da kumadagitoy, aglalo ket imenmentenar da kinadalos iti lugar. Kang runaan, di kita turista nga ron, di kita beachgoers nga mumay ditoy, kastamat di kita daduma pa nga umayag paspasya rito iling ako rin, at idawdawat ko lang kanya, no umay da kuma ditoy, mga kang runaan ti umay da pinag-picnic, pinag-swimming, no anaman iti dalada kuma, nga umay ditoy, di dyan mula kuma ti bagkaten da nga iyawid. Kasi kang runaan tatanga rod ket umat adon iti di kita nakawarang amin nga nakawarang plastics, paper plates di kita naggamitan nga plastic nga tinidor ket kutsara ket nagpangit nga kitan nga rod ket detoy nga rod iti paspasin ket anti ti LGU kang runaan ti mangidadaulo ken nyami ti mayor mi ken vice mayor mi nga panitiliin nga nalinis kuma detoy tayo beach tayo dito ita syempre tourist destination mo din ken adon ti umay so nga dapat kumamot nga makikinulong da kumamot detoy cleanliness na lata detoy baybay tayo. Iti agdama ket naka-monitor pa iti PNP iti panangsuro ti curfew hours kang runaan na kadagiti menor de edad iti lugar. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.